Mat, dari mana? Eh, baran. Et, dat temen lama aye. Mau ikut aye kagak? Aye mau ngeliat banjir noh di sana. Ayo cepetan. Banyak ikannya. Ayo ah, ayo ah. Dadah. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, jangan pernah buang sampah sembarangan ya, apalagi di kali. Ya Allah, kampungan Aye kena banjir, gimana nya Aye ya Allah. Doain ya teman-teman supaya banjirnya cepet surut. Tapi Aye penasaran bener dah. No ondel-ondel mau nontonin banjir di mana? Ikutin yuk teman-teman, ikutin. Yuk kita ikutin. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, kampungan Aye ngapa kebanjiran begini ya Allah. Aduh, kesianan bener orang-orang. Bagaimana pengen lihat ondel-ondel kalau jalanan kena banjir begini. Nya Aye bagaimana lagi di rumahnya? Ya Allah, parah bener dan nih banjirnya. Aye kudu balik ini mah. Aye kudu kasih tahu Jamile, nangis nih Jamile kalau kelihatan ini nih. Aye kudu balik pokoknya. Jamile, Jamile, duh mana sih tuh orang ah? Ampun dah kalau dicariin suka ngileng. Jamile, woi Jamile, aduh. Halo, assalamualaikum. Iya. On, balik non. Nih kampung-kampungan lo nih kebanjiran no, kasihan nyak lo no. Ya Allah, gimana Balik nih, ayo, Aye? cepetan. Ya Allah. Ayo balik, balik. No, Kampungan parah Aye bener dah kena banjirnya no. Kasur lo hanyut no, banjir. cepetan balik, pulang. Ya Allah. Pulang. Nya, Ayo pulang. Bagaimana Aye belum bisa baliknya?